Елчӗк районӗнче ҫемьесемпе хоккейла выляҫҫӗ, йӗлтӗрпе ярӑнаҫҫӗ. Чечня Республикинчи хирӗҫтӑрура пуҫне хунӑ ентешне Александр Муллина халалланӑ ӑмӑртусене йӗркелеме ҫанталӑк ӑшӑ пулни те чӑрмантарман. Ҫакна Яманчӳрелсем ярса панӑ видеоматериал ҫирӗплетет. Спорт вӑййисене Яманчӳрелсем кӑна мар, Кӗҫӗн Таяпа, Шӑмалак, Аслӑ Елчӗк тата Елчӗк ялӗсем те хутшӑннӑ. Хоккейла кӗҫӗн тата аслӑ ушкӑнри ачасем тата ҫемйисемпе выляса ӑмӑртнӑ. Тӗрлӗ ӳсӗмрисем йӗлтӗр сырса тӗрлӗ дистанцире тупӑшнӑ. Спорт вӑййисем кӑҫал 13-мӗш хут иртнӗ. Пирӗн тӗп тӗллев ҫак мероприятин ачасене спортпа туслаштарасси, ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем ҫитӗнтересси. Александр Муллин 2000-мӗш ҫулта Грозный хулинчи хаяр ҫапӑҫура йывӑр аманса вилнӗ. Хирӗҫ тӑрура хӑюлӑх кӑтартнӑшӑн 19 ҫулти каччӑна Паттӑрлӑх орденӗпе чысланӑ. Паттӑр ятне асра тытни, унӑн ячӗпе турнир ирттерни ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва юратма, йывӑр вӑхӑтрана хӳтӗлеме хатӗр пулма вӗрентет.